Эпидемиологон уавӕр республикӕйы зӕрдӕхсаинаг нӕу, уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон радон ӕмбырды. Ивгъуыд къуыри грипп ӕмӕ ӕхснырсӕг рабӕрӕг къаддӕр адӕммӕ, фӕлӕ уӕддӕр уавӕр хорз схонӕн нӕй. Йӕ хъус ӕм дарынц дзуапдӕттӕг ведомствоты. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис бабар кодта къуырийы кӕронмӕ бацӕттӕ кӕнын президенты амынддзинӕдты фӕдыл райрӕзты пълӕнттӕ. Ныхас сыл раздӕр кодтой бӕстӕйы президент Владимир Путин ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ноджы ма иу хӕс хӕстӕгдӕр бонты Кавказы стъӕлф РФ-ы минӕвӕрттимӕ Мамысоны комплекс. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы аз республикӕйы сараздзысты ӕмӕ сцалцӕг кӕндзысты 160 социалон объекты. Ахсджиаг у ӕппӕт куыстытӕ дӕр афоныл ӕххӕст кӕнын. Мы подали заявки в Минздрав России на следующий год. У нас республиканский пульмонологический центр, детский противотуберкулезный стационар, инфекционный корпус, родильное отделение Московского ЦРБ, ФАП «Дачная» и реконструкция онкодиспансера. Заявки все были приняты, никаких вопросов нет, поэтому теперь прохождение этих заявок должно быть на контроле.